Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái. Onorar mottó hoto uggwá breaking news, beci ocánti lage, ferecani lage, dendilla hodún hóbor, Malaysiar hás gorí. 1,12,141 zon, arekkánor mazé 1,30,000 aiccé de report asé Rohingyar hélaf. Remove Rohingya from Malaysia hoódde. Rohingya ókkolore hári fela zouk, añzai fela zouk. Malaysiattú hénke uggwá campaign salaiye, WhatsAppor zoriya, Telegramor zoriya, Twitteror zoriya, Facebookor zoriya. Ekkán link share goijjé tará. Link ennánor mazé leká foré de golile mottor first name, last name and state honnánottu goródde enkor. Ekkán WhatsAppor group share goijjé, fán gorí link ekkán share goré. Yíanor mazé Junor 1 taríkottú lóti aijja 4 tarík foijjonto 1,30,000 foijjonto maincé sign goijjé enkor. Toi iín sign goijjé de kiyólla buli hoilé Rohingyare decottú Malaysiattú niyalai de zouk enkor aró. Ek nombor campaign salaiye de héçe bútore tarár Rohingyar hosúri ki diyé enkor dóile, zennán highlight gorí photo diyé de asé, ennán eçé dekíba, ibá ek nombor Rohingya no. Zennán highlight gorí tará propaganda Rohingyar hélaf naforoti félaibolla sar, ibá sáte mola baingar duan ekkán photo mari diyé. Ek nombor ma tarár target óilde Rohingya ókkole háiças giya, háitta foijjonto goru kurban goijjé. E foicá iín hoçé faiyé? Itará hodún pelarian, itará e decótta óigiyoi goi, itarattú bicí tiañ foicá asé, itará tiañ iín hoçé far? Refugee hoóde itarattú kessú no táke. Itará tiañ foicá iín hoçé faiyé, kiyólla hontú aiccé? Itará decótta gorif ói zargói, itará tuañgor ói zargói. Ek nomboror naforoti inca gorér hénnan. Kurban goijjé de nanolla bana. 60-70 gua foijjonto solai añámma kurban goijjé e zagar mazé. Toi goru hínore ar anaradir fuain odún asé, Rohingyar nam diyaró Rohingyar no, mola bainga, Bormar mola bainga óit fare, bolla bolla Bormar musolman asé de India. Itará sáte goru zagarai de lou, añti, feccuá, te añti gila, hoilla, theng, fung, bekkún Lonkar mazé félai diyé, háñccarar mazé félai diyé, añárar hotár mazé, Lonka hoódire mala hotár mazé no, dhengor mazé félai diyé. Yián Malaysia. Eçé félai no fare. Ek nomboror hosúri ennan dóijje. Dui nomboror mazé tará hosúri diyé de refugee ókkolore. Uggwá fuaye Rohingyar fua. Molai, uggwá molair fuare motorcycle zadde enor mazé. Ite fisóttu gari loi aiyóre mari diyóre mari félaiye. 27 bosóijja uggwá molair fua eçé dekíyo fotor mazé. Híbare mari félaiye de ennan, dui nombor. Tin nombor hosúri. Uggwá maincé Pule Pinakor mazé, Malaysiar mazé súri maijjé, uggwá manúic mari félaiye, ar uggwá beçire súri mari ar hospitalot foóñsai diyé. Bidhibi só deikkó onora bekkúne. Sai, tin nomboror hosúri ennan. Manúic mari féler, manúic kúni gorér, yián tuáñr bafor dina dec né? Ar dona foriyar decót aiyóre engoródde. Demak temak kessú nái. Baiyum battar fua, baiyum battar ókkol, tuáñrattú honó demak temak nái, yián tuáñrar dec né? Sair nombor giyé goi. Fañs nomboror hosúri diyé de refugee ókkolore, zená niki Grab ola uggwáye, mane taxi ola uggwá dhahai aró 60 tiañ zaga ma 50 tiañ diyé. Te taxi olaré aró hoiyé de ki, babi diam la hoiyé, mane e cuor tui nizam mari tak, en hoiyé. Hítar gari tuçí, hítare gail dor, tor beçire maror, tottú bol beci, power beci, Arkanot kiyá no zos? Edún power loi, edún bol loi, eçé kiyólla foriyar decót aiyóre bol dahór, duñóla kólor. Demak temak kessú estemal gorí no faro. Endilla hendilla fañssán suan ekku fúañti loi. Itarar sáte uggwár bicí doro campaign solaiye. Endilla duniya Malaysiar mazé eto bosór óiye de refugee ókkol endilla campaign honikkálla no sola, honó decór mazé no sola. Hóraf uggwár dhai boinne endilla uggwár dhai boinne de 1,30,000 foijjonto maincé sign goijjé. Rohingya ókkolore hális gorí Malaysiattú lati mari duñrai dibolla. Kessú kessú postor mazé lekédde, "Tolak balik Rohingya di Myanmar." Kessú kessú maincé lekédde, "Remove Rohingya from Malaysia." Mane, enodde óile Rohingya ókkolore théli do, Bormat duñrai do. Remove mani hári félo, añzai félo, Rohingya ókkolore híyano mani dóilla. Te itará bicí kamiyab ódde dehá zar, saksi ódde dehá zar. Ehónor zobanar mazé añárattú hondilla gorí basa foribó yíanot dóile, ek nombor, honó tasgana mahól, Bowanir bóli hoó, natta fuain hodún tarár tuáñrar báfor dina dec fai fán gorí nasó duwa, tuáñrar hín bon goró. Dui nomborot bon goró de, tuáñrar báfor dina dec fai fán gorí futbol kélaitó zodde, bol kélaitó zodde, tuáñrar báfor dina dec no tánnan. Héçe bodda bodda manúic ókkol bicí bicí zoma ó duwa, iín bon goró. Bon no goródde óile tuáñrar uore kiyamot aít fare. Kiyamot no aite kiyamot aibó de. Toi ar hodún dhái dhái bañdíyaró manúic ókkol dol ói endilla mocora goró duwa, Arkanor zobinor mazé King Song boicca fán gorí mocora goró de hín bon goró. Hín zodi bon no goródde óile tuáñrar hañsé mosibot aít fare. Ere fake uggúa ID banaiyé. Íbar mazé lekédde, añára Ruáingga ókkol, Salangurottu leikké, hon gorí leikké. Fake uggúa ID banai Ruáinggar community añára enkor. Ín Ruáingga loi honó hoóiddo no fare. Fake nam diyé de añára Ruáinggar community, añára ekkán zaga magir Ruáinggalla bóli añára táki fari fán. Malaysiar mazé cúndor gorí. Añárar ekkán zaga diya douk, Malaysiar torfóttu. 2021, 22, 2019, 20 mazé yó héndilla Salayang maigge bóli hoói Ruáingga ókkolé. Ze zulúm ín goijjíl dóri dóri de muk baní baní mari félail. Házar házar manúic ókkol ziyól hánat gólai félail. Aijjó 10 bosór ziyól háñçe aijjó de niyalai no farer. Yá yó héndilla hebbe same. Ettú aró dóro gorí ibá campaign niyalaiyé Ruáinggalla bóli, hótom goríbolla bóli. Toi hári tákibolla hoitó mone hoódde onnán. Ek piçi manúic dizon, tinzon, sairzon, fañszon dol ói aró honó górot ók, honó zagat ók, honó gocor mocora no goríba, tar górot te zaiba goi. Toi eén ódde óile onoráttu bicí añáráre bazá no fare de héndillattu bicí durot táka foribó. Ek nombor nas ganottú durot táka foribó, dui nombor bol kéla, tin nombor mane manúic tani bicí dol ói honó ekkán mocora gorá hínottú durot táka foribó. Toi ítara ki saádde hókumotóttu? Hókumote de na DPP registration hoi goríbolla kucíc gorér, yiánoré nakamiyab óibolla sar. Pablik ókkolé Ruáinggare no sa. Ennolla bóli hókumote duniyar pressure bordac gorí no fari DPP registration híba goríbolla saikkíl. Kintu hodún hodún adá Ruáinggalla, adá Bangalalla bóli ibá borbad zaibó de dehá zar. Honó DPP registration no goríbo de dehá zar. Eén ódde óile meérbani gorí hári táikko. Dóro gorí obarasi maribó de dehá zar. Endilla manúic ókkol dóri aró kidnap goríbo de dehá zar. Taxi garí loi zaibar sómoi meérbani gorí hári táikko. No loijjó. Ze durot asé durot táko. Ese endilla honó campaign, honó mocora ókkol bodda bodda manúic bon gorí endilla duanot zai. Honó ekkán manúic táke de héndilla zaga hoddúr no zaibolla kucíc goríba. Toi hás gorí zedún Malaysiar mazé asé manúic hínor bicí Allar hañsé ki dua goríba, tuáñrar uore hondilla mosibot aiyé de yián Allaye bade honikka hoi no fare. Tará campaign bicí dóro solar, in Malaysiar history r mazé, duniyar history r mazé de endilla refugee r hélaf campaign solaiyé de nái. Yiánor babote tará zodi success ódde, tará kamiyab óiye de 4 dinor bútore, Junor 1 tarík, aijja 4 taríkor bútore 1,30,000 maincóre sign gorá bái en hoilé, héçe option asé de, kintu bicí bák Mok ókkolé sign dide dehá zar. Ze decót ók goi, Bormat ók goi, Arkanot ók goi, Malaysiat ók goi, Amerikat ók goi, ze fate bút di fare héçe ekkán option asé de. Héçe leká asé de, first name, last name and email address hon town ottu doódde. Héen hoódde óile hítara Mok ókkolé estemal goródde ki bóle, añára Kuala Lumpur así, añára Pinakot así, héen hoiyóre town or mazé héen estemal goré, namor mazé ulda falda nam hoódun de. Hítara yó gonat gólor goríba. Yiántu Mok ókkolé bicí eggúa serious egen ódde, Bormar zendilla niki Bormar zulum goijjíl héndilla Mok ókkolé participate de dehá zar sign goríbolla bóli. Cina ókkol, India ókkol, asóle Addan Namolai ókkol, iíno participate de dehá zar. Bormar Mok, Cin Kecino hozon participate dehá zar. Héçe sign goijjíl dehá zar. Te buzí faribá acá gorí bekkún. Assalamu alaikum warahmatullah. Allaye onoráre hefazot gorouk. Fúañti fúañti uggúa Malaysiar human right organization or torfóttu, ziná niki Professor Datuk Seri Hashimuddin Yunus buli hoi dekór fottur mazé, ibá tará Arsan Human Right Organization Malaysiar insanolla hókolla ham goré de, ibár torfóttu bicí dóro gorí mozammot goijjé. Héndilla refugee ókkolor babote nafóroti hotá ókkol foiladde hín bon goríbolla hókumotor óite pablikor óite bon goríbolla hoiyé. Ekkán boro afsúsor hotá, Malaysiat mazé zedún refugee ókkol asé, ítarar lóite ar Bangla zetún dóilla asé, zeéne niki molai biya goijjé de manúic ókkol asé, ítarar fuain suain decitta boni no faribó buli hoiyé statement enanor mazé. Molai biya goijjé de óile yar agottú fuain suain óile hé decitta ói zaito goi. Ehón sade molai biya goilleyó fuain suain óileyó IEC no dibó buli hoór. Héen ódde óile molar molai fuain de ar bidecitta biya goitte dhoóñra fán gorí ennan sabut. Zedún maincé niki campaign ibá solar, tará zodi kamiyab ódde óile ek nombor mazé dóro gorí obarasi maribó, 6-7 bosór ziyólot fáñsa foribó, dui nombor mazé ham goráire thiañ foicá no dibó fán lager, tin nombor mazé dóri dóri loi zai aró zulum goríbo fán lager maincóre. Malaysiattú honó nela di no faribó.